Ajmo, vodenje, ovdje. Brzo vodenje. A ovdje što levo. Levo, desno. Bravo, brzo vodenje. Ovdje što dve nođine, kao kengur. Ще три остана тamo има. Вidi, da, bravo. Ok, ajde od svojego mjesta. Najdi si. No, mora da ima rastojanje i moramo sliva. Ne, moramo rastojanje vidjeti. Ako imaš slopi vrtenje, tako da, bravo. Evo ovo. Gdje koji možeš ovo? Super. Tamo stakiš, dobro, može tamo, ok. Evo super, samo da jeste mnogo blizu i prečila poručina. Odmori malku. Poleta, odmori malku. Tu se imaš od par golem ili da? Ovo će da mi je golem. I ovo će da je golem. Koji su? Super, tako treba. Nije problem, može. Zavrano svega možda. Okej. Evo prometla, tako. Udine. Stave na pop, na pop. Odine. Nazad, nazad. Така. И на друга страна ще я тук себе назад. Тежко? Сега водиме. Една нога е в круг, друга напред. И сега, скокче. Двете в круг, една напред. Две в круг, една напред. Две в круг, една напред. Браво. Малко си играме. Да. Или ме слади до това. Браво. Окей, dobro, molim, opet instrukcija, ne kažem mnogo, така. Ovdje, jedno, svrtuvanje u krug. Hop, sokrenuo se, nazad. Hop, hop. Tak, bravo, dobro, super, dobro je zagrevanje. Ovdje da si stegneme malku, pravime se zbogčija na šakla. Iskuživace, ko vozim autobusa, to odime nekada na ovom kaj odime. Je odime na, kaj odime na izuzetno, šetam, bravo. Tak, sve odgore, zamislite kaj žene zemlju. Dišeš. Dišuvaš jako, teško, odmori malo. Odmori rastaje malo. Teško više? Da. Sigurno da mi je teško. Ako nije teško, nema da je. Ište da prosto vestine. Tako. Zasuk, voleo. Zasuk, uvo, zasukaj se. Uvo, ne samo radzete, svi i telo polako, i trupac. Da poješ po zadnicu. Tako. Teško je? Ajmo svega ruku.
Nastavljaj, ajde, jao. Da, super, ne gledam ekstra što ne igram, ovdje doli već neke perfektno. Taka. Ok, odime se. Raščepuje na stav. Ispruži napred, da kako predno potpise. Sada pomoješ, gledaj. Op! Teško. Bravo, ste gledam. Ajdemo. Taka, gdje se gledam? Odsustuješ na jedna nova, desna. Ne gledam ja, odlično. Voziš, to druga strana počuštuješ. Pa se iskroš malo ko voziš. Pa na druga strana. Ajdemo. Počuštuješ, tako. Bravo. Ostavaš dolu tu na kopčetom. Koji kružni noga. Kruženi poredno. Da se istegneš. Da, skredaš nazad. Tako, skredaš. Bravo. Ok, gledaš napred po krupčetom. Така. Близко до него. Одиш долу, похваташ ovo pretko i pак го пропнуваш. Odeva. Da, bravo. Ok. Ovdje me stednane. Vo desna raka klopač. Така. Все води. От тук. От глава излегува овде од носа на друга страна. От глава влегува со лева. Со десно излегува од кај нос. Можеш? Ajde vi brzo, bih gledam super, evo da je. Ajde. Taka. Se, odimo ovo što nešto ne rabate. Odimo od noze, izlegува od kaj glava na druga strana. Od noze vlegува, na druga strana izlegува od kaj glava. Ajmo. Ajde vi brzo. A ne što opet, so jedna pa za drugu. Ajde brzo. Super. Taka. A ti isto opet, gdje se jedna, ostaje, pa ti ste na druga strana. Ok, ovdje me stedavio. Ovdje je bilo početo, ista raka, ista noga vlegula. Glava, odhvatjaš, a druga strana vlegula. Ajde, pa čeka ti. Bravo, Marče, ajde, Janče. Bravo, odlično, Marče. Ajde, Dimitri, odlično. Ajde, Dimure. Super, ajde Dimitri, gledi prstom. Super, Ipče. Ajde, bravo, Dame. Bravo, ajde, bravo. Ok, stedna vježba. Stedna vježba, teška vježba. Odi me ovako. Odi me ovako, možeš ovako da praviš? Možeš? Se, ovdje, gdje go svrtiš, da ti se vrati. Dojdi malo kod nas općemo. Ajde, poleka. Ajde, odklopna šaka, da go svrtiš. Ajde, pokrloš malo napred pred tebe. Ajde, Marče, ajde. Super. Ajde, bravo, bravo. Ajde, ti se vrati. Svrti dok se vrati. Slobodno, pusti dok grešno, slobodno. Ajde. Bravo, ajde. Ajde. Bravo. Bravo, ajde. Ajde, ajde.
Следващи са Еве, браво! Иван, само слушай, бе. Браво! Айде, ау, браво! Еве, браво, Еве, браво! Браво, ой, ей, браво! Айде, окей! Айде, одиме на таа вежба. Одиме на половина се. Браво! Айде. Браво! Браво! Айде. Браво! Окей, айде. А на нозе, можем ли на нозе вака? Гледай. Окей. Гледай, я можем. Чекай. Аха. Добро. Još da ne drži. Dobro, može na bravo, ajde. Može na bravo. Bravo. Čekaj. Evo ima bravo, da, može. Ekstra, vrtiš ima bravo, ekstra. Ajde, da te pogledam ako prošlo. Bravo, Marče. Ajde. Bravo, Emeli, bravo. Ovo je još 1,5, bez 2. Bravo. Jelo prosto. Bravo, bravo, Ivana, ajde. Može, dobro, može, ekstra, bravo. Bravo, Emeli. Odimo od odreka, od odreka, do pozime, do kopčeto, do другите два хорда на друга страна на сала. Айде, може? Това е проблем. Това на друга страна. Айде, да може. Браво, браво. Отлично. Айде. Айде. Браво, Ели. Браво, окей. Айдемо на своє місто за лабавање малко за застегнување. Окей. Окей. Одиме малко да се разлабавиме, моментиме вака. Можеме ова со десна изгледала? Супер! Браво, браво! Земаш горе и подржиш по најширок дел, земи воздух, па долу идиш. Пак стелаш. И оставате било повеќе долу, да станувате во лифт, и една, два од трето, и тука завршуваме. Супер, бевте, благодарам, дечки.